8:50 de la mañana, poblado El Zapote en Tlajomulco de Zúñiga. Pues nomás el avión que se veía muy bajito, pues andaba subiendo y bajando, como que no podía elevarse, pegó en los alambres y ya fue de allá. ¿Se escuchó una explosión? Horrible, como que se haya tronado horrible el balazo, como un balazo. Los niños se asustaron. Una avioneta tipo Cessna 152 se desplomó. Rápidamente, vecinos y personal del hospital psiquiátrico ayudaron a los tripulantes a salir de la aeronave. Venían dos, tanto el piloto como el pasajero o el estudiante, y los dos están con lesiones menores, lesiones leves. Fueron atendidos por personal médico del hospital psiquiátrico. Ambos pertenecientes a una escuela de aviación. Alejandro Ortiz Hernández, de 28 años de edad, instructor, y Jorge Elizarrarás León, de 20 años de edad, alumno, tenían plan de vuelo de Guadalajara a La Piedad, Michoacán, cuando la avioneta comenzó a fallar. El primer impacto fue contra el poste, posteriormente chocan contra el alambrado. Son aproximadamente 100 metros de arrastre y terminan de esta manera. La misma el desplome se comprometieron cables de Comisión Federal de alta tensión. Ya la compañía trabajando para restablecer los servicios. De momento se va a trabajar lo que es de punta a punta para evitar movimientos en la zona caliente de aquí de la aeronave. ¿Hay riesgo todavía? Hay riesgo ya que la aeronave está abastecida. Y nosotros vamos a estar en prevención para poder hacer el trasvase del combustible. El lugar fue acordonado mientras personal correspondiente realizaba el peritaje. Hasta el momento las causas de este accidente son desconocidas. Estaremos al pendiente. Con las imágenes de Martín Castillo, Amanda Lanís, Azteca Noticias.